Ashab majlis zikir, para alim, para ulama, para romo kiai, guru ngaji, ma' kiai, para ustad ustadah. Langkong-langkong ajunan sadhâjâ sasongkeman sasembhâ'ân maghârsarè ka'dinto, para romo kiai bhâghus sè abdhina ampon ata'aruf, otabâ sè ghi' ta' sempat ata'aruf, sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan sè bângèt abdhina amoljâ'aghi. Ajunan sadhâjâ maghârsarè bhâlâ karabhâ, bhâlâ tangghâ dhâri Shahibus Surur wal Farah, Shahibul Hajah, Tarètan Haji Abdurrahman Saburun Dudan è ka'dinto, sè jhughânan bângèt abdhina amoljâ'aghi, ajunan panonggul dhisa sareng sadhâjâ para bhutèpon, para hadirin kaum Nahdliyin rahimana wa rahimakumullah. Asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakonè'en kalabân lafat Alhamdulillahirabbil alamin. Asakalangkong ka Allah atas nè'mat sehat sempat abdhina sareng para ajunan. Èparèngè sehat, èparèngè sempat, sè tettep èbuntel kalabân iman Islam abdhina ajunan. Ghâ-moghâ iman Islam abdhina ajunan ka'dinto para' duwâ dâ' ka Allah. Amin. Pakajâ. Amin. Bâ'-abâ'ân abdhina sareng para ajunan, boh, ta' ghâmpang, tarètan, nè'mat sehat sempat panèka. Abu nyaman, tarètan. Bilâ lan abâ' èpasehat, èpasempat. Karna kalabân sehat, nè'mat sè laèn noro' bunte', tarètan. Bu nyaman, iyâ jhâ' la sehat, tarètan. Termasuk berkat aèng, maso' ta' maso'? Maso'. Cèthagghâ dhukdhuk, maso'. Cèthagghâ pèdhâng, cèthagghâ cakalan, cèthagghâ bikep. Nah, sar ghâllu, ya. Alhamdulillah. Semoga iman Islam abdhina ajunan para' duwâ dâ' Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sè nomer 2, shalawat salam moghâ tettep tèbâ dâ' Kanjeng Ghustè panotanna abdhina sareng para ajunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma abdhina serrèng lang-ngolang kalimat ka'dinto. Abdhina ajunan ta' pernah tapangghi sareng Nabi Muhammad, ta' pernah moy-tamoyan bân Nabi Muhammad, ta' pernah nyabis langsung dâ' Nabi Muhammad ghi' bâdâ salèrana. Tapè bâ'-abâ'ân abdhina sareng para ajunan èparèngè nè'mat iman dâ' Rasulullah. Alhamdulillah. Maka sakonè'en kalabân lafat, "Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Malar mandhâr abâ' abdhina ajunan èakowa ommat sareng Kanjeng Nabi. Dhâr para' duwâ ka Kanjeng Nabi. Dhâr èoladhâna sareng Kanjeng Nabi. Bi-lebbi èkapolonga bân Kanjeng Nabi. Ya Rabbal Alamin. Tan-tarètan, saudara-saudara, jarum jam saat ini menunjukkan 17 menit berlalu dari jam 8 malam. Ghâllu, na'. Ghâllu kèra abâlâ nèka, tarètan. Apa sè ghi' toju' ta' patè teppa', pon. Padâ, tarètan, ngoronyo ka kabbhi. Sabellunna abdhina tor-mator, abdhina nyo'ona sapora. Tong attas ponapa sè èpadâpa' abdhina, sakèrana ta' nyondughâghi dâ' pangghâliyân ajunan, abdhina nyo'ona sapora, ta' maksod wa-matowa, ta' maksod aghurui, bi-lebbi nyakè'è parasa'anna ajunan. Dhâddhi abdhina nyo'ona sapora sadhâjâ sè èpadâpa' abdhina sabâgiyân anokel dâri ghuru, bân abdhina bertanggung jawab paghi' è ajunanna Allah, abdhina bhâkal èhesab sareng Allah. Ghâ-moghâ hesab abdhina ajunan èpadhâmma'a sareng Allah. Amin. Ya Rabbal. Nomer 2, sapora'aghi jhughân, sakèrana abdhina ghi' tor-mator, jhur bhâsa abdhina, kadhâng bhâsa tèngghi, bhâsa tengnga, kadhâng la ta' abhâsa. Ta' anapa, èngghi? Mau yakrab, èngghi? Artinya, jangan ada dusta di antara kita. Nah, ghâllu, na'. Para tarètan, pon, anèka acarana duwâ', acara Maulid Nabi bân walimatul aqiqah. Pon. Para tarètan, sanèka. Haji Abdurrahman, kemma Haji Abdurrahman rè anggota tengngen, yâ, jhâ' ngonjhâng kaulâ panjai mudin ajunan iki. Oh, iyâ. Sè dâpa' bâjâ è compo'. Èngghi. Para tarètan, Pak Haji Abdurrahman panèka para rabu ghân molaè rajina andhek. Kan pottrana ini. Mau dengan nama apa aja? Kompoy. Oh, kompoy. Bâgi kompoy ya, na' ghâllu. Ajunan sè binè' èngghi. Sè binè'. Lakè', oh, pottra sè lakè', èngghi pon. Pasèra asmana? Hari. Oh, Hasan Basori. Oh, iyâ, duwâ' rowa Hasan Basori. Temma Hasan Basori nè dhiyâ. Hasan Basori nèka ghân rajina andhek nèka bâdâ empa' parnyo'onan sè èpènta ka Allah. Napa parnyo'onna sè nomer sèttong? Pa' ano, tarètan Basori nèka adu'a ka Allah. Ghân ètemmo binèna andhek adu'a. Napa du'ana nomer sèttong? "Allahumma hfadz waladi ma dama fi batni ummi." Jhâ' sakèng ca' Madhurâna. "Ya Allah, jâgâ'âghi, raksa'aghi bhâji' sè bâdâ è kandungan binè abdhina, ya Allah." Alhamdulillah, du'ana tarètan Basori ètarèma bân Allah. Ètarèma, bhâji' sè bâdâ è kandunganna èjâgâ bân Allah. Nomer dua, adu'a polè tarètan Basori. Napa du'ana? "Allahumma syfih min maradihi ma dama fi batni ummi." Ya Allah, sakèrana bhâji' ana' abdhina sè bâdâ è dâlem kandunganna binè abdhina, ya Allah, nyo'ona pabârâssaghi, pasèhattaghi. Alhamdulillah, du'ana nèka sè nomer dua ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a sè nomer tello' napa, tarètan? Tarètan Basori adu'a ka Allah. Dâ' remma du'ana, "Allahumma akhrijhu waqta wiladatihi saliman kamilan aqilan sahilan." Ya Allah, sakèrana dhâggi' bilâ dâpa' dâ' ka bâkto lahèrra, ya Allah, nyo'ona pakalowarraghi ana' abdhina kalabân napa? Paghâmpangaghi, pasalamet, paghânna', pasamporna, ya Allah. Alhamdulillah, du'ana tarètan Basori ètarèma kabbhi bân Allah. Sè tatello' du'ana. Alhamdulillah. Lè, bilâ maso' ka nomer empa' nèka, guys. Bâ' ta' kèra ongghuwân, bro. Bânnè ghun sampèyan, tarètan, makè sè nèko padâ. Bârâmma du'a sè nomer empa', "Allahumma ij'alil mauluda al-musamma binafiya waj'alha salihatan." Ya Allah, ana' otabâ janin sè ampon lahèrraghi, ya Allah, padhâddhiyâghi ana' sè salihah. Lah, bilâ dâpa' ka nèka, tarètan, sè padâ ju'-kejju'ân kabbhi, tarètan. Pas sèyal. Lah nèka ghi' bellum tanto dâlem artè ponapa? Abâ' panèka sossa. Mon andi' ana', pas ta' èpasoleh, ta' èpasoleha bân Allah. Mangkana tarètan Abdurrahman sareng tarètan Basori nèka mènangka pottrana mara bu abdhina sareng para ajunan, sobung polè ngemmès du'ana abdhina ajunan kaangghuy napa? Keberlangsungan odi'na poto, keberlangsungan pèmottrèna sè èlahèrraghi sè kasambhât nyama Nafia ka'dinto mandhâr èpadhâddhi ana' sè soleha. Pangajâ. Alhamdulillah. Nèka, tarètan. Andi' ana' nèka, tarètan. Halo. Ana' nèka bâ' èpèrèngnga sè bun-bârâ', kok. Èpèrèng iki? Iyâ, pon. Andi' ana' ghâdhuwân pottra nèka, bro. Anèka ta' ghâmpang, tarètan. Mon ta' kèng karna abâ' nèka kontra'an bân Allah. Adhu, sengka ghâbây ana', tarètan. Bâ iyâ maksod, terutama ka embu'. Sengka ghâbây ana' nèka, maksod sè ngalahèrraghi ana'. Rèkong, tarètan. Tapè karna akaddhâ kaulâ sareng para ajunan ka'dinto kalabân Allah, anapa? Ana' ka'dinto èpadhâddhi sèttong nè'mat sè ta' samè sareng nè'mat-nè'mat sè laèn. Abu ta' padâ, guys. Sampèyan nèka, kan? Halo. Halo. Jhâ' tèdung, kan? Dalem, dalem, dalem. Aku ora tèdung, ambil. Jhâ' tèdung, bro. Orèng kan padâ tenang iki buat tèdung. Oh, belum, nah. Jhâ' tèdung, jhâ' tèdung. Nah, poso, poso, èngghi, èngghi, sip, sip. Kok bânnè ta' kok tèdung? Jhâ' pikir-pikir nèka bhâjhrâ sampèyan nèka mangkèn tèmbhâng kaulâ, tarètan. Boh, sampèyan bhâjhrâ, tarètan. Sampèyan bhâjhrâ. Rabu dâ' tempat ka'dinto bhâjhrâ. Anapa? Ka'dinto majlis sè segghut èkarassan bân malaèkat. Anèka sè èkoca'aghi majlis hilaqud dzikri, majlis ta'lim. Wuh, anèka, waduh, nyaman tarètan ampèyan. Ta' osa lowang bhândhâ mon aberkat la bhândhâ. Ghâllu, ghâllu. Bâ' ghi' padâ makè ghulâ padâ berkat bhândhâ kèya. Bâ' ghi' kèng nyamanan ampèyan, karna ampèyan ta' osa napa. Kèng sampèyan ghun cokop adu'aaghi, jâgâ dâri tempat ka'dinto, payakin ampèyan, qumu maghfuran lakum, èsapora dusana sampèyan. Amin. Ancora ta' parcajâ, ampèyan. Èsapora dusana ampèyan. Amin. Kèng mon sè acara marèya, kan, jhâ' ngoca' langsung, enjâ' kèng dâri sapora, kan. Amin. Boh, macem-macem mangkat dâri panas, Bro. Sabrè aku. Bân malaèkat. "He, Imam Sutaji, bâ'na mangkat acaramah. Tong, sènga', mè' ta' èhlas. Duwâ', mè' sombong. Tello', mè' ojub. Empa', mè' riya'." Kan? Berrâ' ta' berrâ'? Nyamanan kaulâ napa sampèyan? Sampèyan. Ma' bhender. Nyamanan kaulâ napa sampèyan? Sampèyan. Ya, mara ghentè. Wah, wah, iyâ lu, Kang, bâdâ nga' jârèya, Kang. Ta' rosak rèya orèng bhâghus. Kang. Ma' ngoca' nyamanan kaulâ, ya. Aja, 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 ambo, mara, mara. Mara. Hah? Ya Allah. Amplop. Dhu bilân ko' sè bherri' amplop, Kang. Lagi. Ma' bahaya pangajiân, lè. Buru satèya rèya ko' la nyonyo bi' jemaah, rè. Bâdâ kèyaè la fitnah ghi' ta' èberri' apa. Dâr salamet sampèyan kabbhi. Dâr sehat kabbhi. Iyâ, parèksa kora jhâmo sampèyan. Amin, coma ta' kèra bârâs, yâ. Para tarètan sè bâdâ è dâlem moljâ'aghi, abâli dâ' parembhâghân. Mangkana ana' panèka para rabu ta' ghâmpang, tarètan. Oh, berrâ', tarètan. Kèng mon ana' nèka sukses, la ngalaè dhunnyana sampèyan kabbhi nèka. Amin. Andi' motor, mobil papètto', sepèda taghâr ta' ètemmo bitonganna. Bâdâ sè bâdâ è dâlem sok-sok pon. Dâri bânnya'na sepèda ta' kala karomat. Roma lantai pètto', emmas sè binè' akarèncèngan. Roma ghenna', mobil ghenna', pèssè amiliyaran. Saporana, pas ana' ta' terro oca', kamma ngo' sampèyan? Ah, èngghi ko'. Tadâ' ghunana dhunnya sè sabun-abun. Kèng mon ana' pas dhâddhi orèng sè ghenna, Kang. Adhu, cellep, Kang. Cellep, alhamdulillah. Mangkana ana' nèka è dâlem Qur'an nèka èsebbhut, Kang. Tibâna ana' nèka, sampèyan, bâdâ pa'-empa', sèttong sè èkaterro kaulâ bân sampèyan, sè tatello' nèka, naudzubillah. Napa? Sèttong sè ta' èkaterro kaulâ bân sampèyan, Kang? Ana' nèka dhâddhi napa? "Wa takatsurun fil amwali wal aulad." Artèna napa? Ana' nèka bisa dhâddhi jung-ejjungan. È dâlem kaodi'ân bisa dhâddhi jung-ejjungan. Anèka bahaya nèka. Tibâna ana' sè nomer sèttong. Bâdâ ana' nèka polè tarètan, bahaya, ta' èkaterro bân kaulâ sampèyan. Napa? Ana' nèka è Qur'an èsebbhuttaghi anèka bisa dhâddhi fitnah. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Ta' sakonè' orèng atokar polana ana'. Ta' sakonè' orèng amosowan polana ana'. Anapa? Karna ana' bisa dhâddhi fitnah. Bahkan sè nomer tello', Kang, ana' nèka bisa napa? Dhâddhi moso. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, fahdharuhum." Ana', binè, anèka bisa dhâddhi moso. Mangkana ta' sakonè', bilâ abâ' gagal andi' ana', nyo'on sapora, Kang. Ta' nyaman neng-enneng, tarètan. Ta' nyaman, bhunten. Mangkana, kalabân bâdâna ana' sè tibâ tatello' nèka, mandhâr èpajhâuwâ dâri kaulâ bân sampèyan. Èpajhâuwâ dâri abdhina tor para ajunan. La, bâdâ ana' sè nomer napa nèka? Nomer empa' nèka, lho. Sè èkaterro kaulâ bân sampèyan. Napa? Qurrata a'yun, dhâddhi apa? Penyejuk mata. Ana' nèka tarètan mon pon sukses, luar biasa. Mon pon ana' nèka seksos tarètan. Ghâllu, na. Sos. Mon sukses kan sè biasa. Mon seksos nèka kan sè luar biasa. Maksodda ponapa? Nah, nèka. Ta' sakonè' rèng seppona nèka, saporana tarètan. Asongko' bellek kala ta' bhendher. Pangancèngnga kalambhina nyangsèp. Kèng ana'na dhâddhi orèng ghenna. Alhamdulillah. Mangkana èdhâbuwâghi bân Rasulullah, "Man arada ayyurghima hasidahu falyu'addib waladahu." Abdhina sareng para ajunan mungkin ènyè'-kènyè' orèng amarghâ mèskèn, ta' andi' napa, orèng bhudhu, ahli maksiat, tarbis, bijhât, abâ' èca'-koca'è orèng. Sudah, jangan dibalas dengan kata-kata yang sama. Cukup satu, saudara-saudara. Manabi abdhina ajunan pas ghâdhuwân ana', ana' ka'dinto sip, napa dhâbuna Rasulullah, "Man arada ayyurghima hasidahu falyu'addib waladahu." Sapa-sapa orèng sè terro malessa, terro mamerrengnganga èlongnga orèng sè lagghu la-nyala ka abâ', orèng sè nyè-ngènyè ka abâ' amarghâ abâ' ta' andi' apa, maka cokop bâles kalabân sèttong, "Falyu'addib waladahu." Didik ana' kaulâ bân sampèyan padhâddhi orèng sè ghenna, jhâ' tèna merrengngang èlongnga orèng-orèng sè ngènyè ka kaulâ bân sampèyan. Sekali-kali tepuk tangan deh, iya, ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham, ini? Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mon pon ana' mapan, tarètan. Wah. Adarusan pangajhina nyaman. Rèng towana èsaporana. Kadhâng rèng seppona nèka èsoro ngajhi Yasin bâlâk ka pas-pasan. Bima ghafara li, aoba bima ghafara li. Ya, makè ngajhina ta' teppa' rèng seppona, tapè mon ana' pas dhâddhi orèng ghenna, tarètan. Asik, saudara-saudara. Oleh karena itu, yuk, saudara-saudara, marilah kita semua betul. Apa mati? Orèng ngajhi kalau nah, aja matai. Mangkana, tarètan, mari kita panèka didik ana' pateppa'. Bârâmma carana ana' nèka ma' bisa dhâddhi orèng teppa'? Dâ' remma carana ana' ma' dhâddhi orèng sè saleh, salehah? Oleh karena itu, yuk kita ikuti caranya sebagaimana berikut ini. Ceng, ceng, ceng. Dan cak gerak kayak gini, ha? Iya, udah, ya. Para tarètan. Pol berempat. Bayangkan kan sok gunung kutong kang, wah, angkem pian, hahaha, hihi. Palèng 2 mennit dâpa' ka compo'na pian. Ya, ta' ghuna pian nèka su'udzon ka kiyaè pian. Nyaman ya, ampiyan ghi' buru kan ngoca' ghi. Nyaman ka kiyaè, yo, kunjungan berapa kali, oleh berkat, oleh amplop, iya kan? Iya, iya, rowa. Èngghi can sampèyan, Kang. Èngghi mon ma'-semma' nga' nèka bhidhâna. Kiyaè-kiyaè ghuru, mon pon konjhângan. Bungkalan. Acarana marè Isya, maghrib pokol 11. Nasèna sè massa' asar. Iyâ, Pak, ka compo' berkat lentat, kan? Wah, ini serius, ya. Aduh, berat. Wah, yang, aduh, orèng ta' ngoca' apa, lè fitnah minta apa. Repot ngadepi masyarakat. Bersalam kabbhi. Sehat-sehat sampèyan kabbhi. Ya Rabbal Alamin. Pon. Bagaimana caranya supaya anak nèka saleh salehah? Ghi mon polana ghun padâ nokel dhâri dhâbuna ulama, tarètan. Bân-bânnè kèng pas abâ' nèka bisa, bâ padâ, kan? Ana' kaulâ tello', kan? Lakè' kakabbhi, kan? Sè towa nyamaè Muhammad Sabar. Merdua Muhammad Syukur. Wah, mosohan, ya. Sè pertama Muhammad Sabar, dua Muhammad Syukur, tello' Muhammad Ikhlas. La rowa, ghellâ'-ghellâ'. Bâ ta' kèra ongghuwân, Kang, mangkana kaulâ è compo' ya loppa' Sabar. Kèng tentang ambulan. Apa, tarètan? Sè bângèt abdhina amoljâ'aghi. La, anèka bilâ urusan carètana dâ' remma ana' nèka dhâddhi orèng sè saleh salehah nèka sè berrâ'. Bârâmma carana? Dhâbuna para ulama, dhâbuna para kiyaè-kiyaè, dhâri ghuru-ghuru sè ènokel sareng abdhina, malem mangkèn èpadhâpa. Molaè dhâri lahèr nèka, tarètan, bânnya' kawâjibhân-kawâjibhân orèng seppo sè ta' ollè èteng-èntengngaghi. Ghân molaè andhek pon èsalameddhi, èduwâ'âghi ghân 4 bulânan, 7 bulânan, lahèr marè ghânèka napa? Nèka sampè' èurut bân para ulama, lahèr marè ghânèka napa? Ana' nèka kodhu wa ayyusammihi bi ahsanit tasmiyah. Ènyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Nèka, tarètan, mangkèn nèka bânnya' ènthèng, pon. Kèng kaulâ ta' ngartè nèka napa, kèng rassana enten bhâghus artèna. Nafiya nèka palèng nafi'ah, bermanfaat, gitu. Nafiyun. Ya, mon nafiyun kan tadâ', tè. Tadâ'. Pas tadâ' artèna. Al-Mahira, kaya Mahira, pènter. Karim, molja. Yan tenna, bhâghus nèka. Kèng pas jâlok Nevia. Iya. Karo jâ' la samangkèn, tarètan. Kaulâ serrèng jâ' nyaman. Coma sanèka. Pakonna Kanjeng Nabi, parèntana Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan nèka, ana' kodhu nyamaè pabhâghus. Enten ta' pas nyoro ngangghuy ca' Arab, bhunten, pokok nyamana pabhâghus. Sanèka, karna nama nèka dhâggi' dhâddhi du'a. Misalla, mon bhâsa Arab ya ènyamaè Salim. Napa artèna? Ya, ghânèka ca' Arab. Mon Madhurâna, Salamet. Ya, ta' napa bâdâ ana' nyamaè Slamet. Slamet. Mon Jhâbâna napa? Sugeng. Padâ bhâi. Ta' napa. Mon lebur ka Jhâbâ, kan nyamaè Sugeng. Mon Madhurâna ghi' Salamet sanèka. Bhâsa Arab, Salim. Ta' tao kok. Kèng ghun sossa mon pas Salamet, mon pas ana'na sampèyan pas dhâddhi kiyaè. Ceramah umum keagamaan yang disampaikan oleh Kiai Salamet. Ghellem, ya. Ya, polana ta' napa, tarètan. Otabâ ènyamaè napa? Fauzan. Wah, kan. Fauzan, nèka bhâghus artèna. Madhurâna napa? Untung. Nah, mon bâdâ orèng nyamaè Untung padâ ghânèka. Ca' Jhâbâna bârâmma? Bejo. Nah, Inggris ya, tao nèng dulu. Bhunten ta' kèra ongghu nèka, nèka penting, Kang. Iya, betul. Nyama nèka pabhâghus. Kaulâ serrèng èdâtengngè tan-tarètan, ya kadhâng bâdâ posapopo, dupopo ka compo'. Kadhâng sareng abdhina ètondhung ka ghuru alim. Ella, bân mènta ka engko', mènta ka ghuru alim, tabarrukan. Bhunten, Ka', bhunten, Nom, torè kaulâ mènta nyama, ya. Nah, kan mangkèn kan cètana. Nyamaè bi' kaulâ, mèsalla. Nyamaè, langsung nyama kaulâ ta' biyasa'an, Ustaz. Fa'iqoh. Misalnya nyamaè Fa'iqoh, ibu orèng binè' sè unggul. Nyamaè Fa'iqoh. Kalau kena, bisa ya lo Fa'iqoh ta' rosak. Sanèka. Anu, Ka', ghi' ngoca' polè nèka, torè bherri' pèlèyan. Mon kaulâ ta' patè mènnya' lanjhâng parembhâghân. Iyâ, pèlèna bâto. Bâ, ma' bâto, Ka'. Bâ, mon mènta pèlèyan, bâ. Abo, pa' andi' panangkalan bâto, sampèyan, Ka'. Bâ, iyâ, mon ta' endâ', bâ, endâ'. Mangkèn nèka kadhâng cè' dhân-sabhârâng, tarètan. Gara-gara nyama nèka kadhâng-kadhâng bahaya. Mangkana bâdâ anyama cicing, cacang, cucung, cacing. Adâ' tè'-lettè'an. Mangkana nyama nèka jhâ' parosak. Ghi, nèka enten bhâghus. Nafiya konten bhâghus, na. Ghâllu, na. Rèng kaulâ kèng ta' ngonèng kèya artèna nèka. Kèng tanya'aghi ka siapa, boy. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabhâghus. Jadi misalnya ana' kaulâ kan nyamaè Muhammad Sabar. Mangkèn olokna sabar aja. Bâdâ lu-ghulu pon èlatè. Dhâddhi mon nyolok sabar. Pas ngoca', "Oh, orèng sabar bânnya' embi'." Bânnya' ongghu. Iyâ. Bukan ongghu, kan du'a nèka. Iyâ, kor jhâ' ngambulan. Nyaman sabar atau karena melolo. Punten, alhamdulillah. Nèka du'a, tarètan. Bâri'-bâri' bâdâ tarètan, apa? Bâdâ-bâdâ kano kanca. Ana'na pas ènyamaè Muhammad Terpuji. Yâ, olok ka sapa? Olok Materbu. Allahumma sholli ala Muhammad. Intina nyama pabhâghus. Anèka èlang-ulang bân kèyaè para penceramah. Sènga' tarètan. Emosi, sènga' nèka. Andi' kompo yang bân sareng-sabhârâng nyama. Nèka, paham, nèka. Marè ghânèka napa? Marè ghânèka ètahnik, pas napa nyamana, ghuru? Ènyamaè, marè ghânèka ècokor, ècabisaghi ka orèng soleh, marè ghânèka lèbât jhâ' maddhu, jhâ' korma, nèka èbâcaè napa semacam ruqyah ghâllu dâri duwâ-duwâ soleh, duwâ-duwâ bhâghus dâri orèng-orèng soleh, pas èdulângaghi ka na'-kana' nèka. Nèka carana bân kawâjibhânna orèng seppo sopajâ na' poto dhâddhi soleh, soleha. Kemudian marè nèka tarètan para ulama aberri' tuntunan napa? Obu'na cokor. Mon ta' patè metto, tombu obu'na ghilâ jhâ' ghuna adat tarètan. Lah, para ulama aberri' cara nèka cokor obu'na pas tèmbhâng. Mon tako' bu-ngarbu, ghi' tèmbhâng bân emmas. Dhâbuna para ulama, mon ètèmbhâng bân emmas, emmas 3 gram. Ala iyâ, kok, wala cè' bânnya', jân. Rèpot, Kang, mon paha dhunnya paha enga' ghânèka, Kang. Yâ, dhâbuna ulama, 3 gram. Bisa 3 gram emmas, bisa 3 gram salaka. Apa can kenceng ghânèka, Pon? Sampèyan mon aberri' emmas, Ghi, sanapa sagram mangkèn? Angghep 700. 2.100.000. 3 gram. Sadhâka'aghi ghânèka ka rèng-orèng sè pèrak sè bâdâ è lingkunganna. Otabâ sampèyan aberri'â rèng ta' patè andi', misalla, ta' napa, okoran salaka. Salaka nèka misalla pon mangkèn jhâ' la sagramma nèka 100 saompama. Ghi 300.000 pèra'. Bo ta' malarat, kan? Dhemmangan. Lah, iyâ, toh, nyarè dhemmang. Nyarè rèpot, Ka', mangkèn jhâ' orèng nyarè sè dhemmang, kèng hasèl nyarè sè bânnya'. Yâ, bârâmma polè jhâ' rèng mangkèn jhâ' pèssè bâkal malarat, kan? Bhâkal la marè tèngghi. Ghi bârâmma polè, mon jhâ' tèkos bilis. Mon jhâ' tèkos cèk-cèk bilis aghâlâjâr, andi' pèssè 150 token listrik ta' majâr. Bâkal èngghi. Polè mangkèn nèka dilawal dilahèr, oh, molaè rasol, rèng aparlo cè' bânnya'. Ghi ghâruwa pantonna sè viral, ghâ. Ngaghâ mandiyâ, pello ta' kessap. Ngaghâ sogiyâ, bâh, rèng aparlo asèpsap. Toro' anemmo? Dimma? Ghânèka ta' nemmo, yâ, dina jâ-kajâ, aèngnga aghili dâri dâjâ, ojhânna toron ghu-lagghu, atè bellis mangkat è jâ-kajâ, entar kaolemman nyabâ' 2.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri salam terlebih. Para tarètan, ghi ghânèka tarètan, abâli polè dâ' pangajiân, ghânèka. Kaulâ bân sampèyan ana' ghânèka napa tèmbhâng. Haji Abdurrahman, ghi can sampèyan pon, Ji. Jhâ' ngangghuya emmas, jhâ' ngangghuya napa pon, dhukah salaka padâ bhâi. Sadhâka'aghi ka orèng-orèng sè pèrak è bâdâ lingkunganna. Pon. Sala sarèna ka'dinto èkè kaèn. Mon binè' sèttong embi', mon lakè' dâdhu duwâ'. Di antara dhâbuna para ulama, bârâmma yâ, kèka nèka tarètan aropa'aghi panebbhusâ rèng seppo. "Al-ghulamu murtahanun bi aqiqati hatta yuqda anhu." Na'-kana' nèka èbâghâdhi kalabân akèkana. Ketika ampon èkè kaèn, maka ampon ètebbhus. Artèna napa? Dhâbuna para ulama, mon orèng nèka, ana' nèka ghi ta' èkè kaèn bân orèng seppona, maka sadhâjâ amal bhâghussâ ana' panèka ta' dâpa' dâ' ka orèng seppo kecuali èhusus. Masial kabbhi, nè. Bang, pon ta' osa sial, kaulâ pèra' ngabâlâ. Bang, bang ghi ghâllu, na. Bârâmma mon ta' andi', bah, ghânèka aghâma ta' marowet, tarètan. Yâ bilâ andi'. Bu, bârâmma kè, bah, ghânèka ghun kasunnatan mengamalkannya tadâ'. Kèng bahwa faidana pagghun bâdâ. Ta' napa makè mon rajâ kè kaè ghânèka. Sanèka, ma' sossa sampèyan. Embi' larang, yâ, bâi kan ghâmpang aghâbâyânan carèta. Embo' mennang neng soleh-soleha. Ah, mèlo soro kè kaè embi' larang. Embi' napa ghi' mon kè kanèka bâgi massa'an kanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, ghi? Paham. Pon. Ghânèka kawâjibhânna orèng seppo. Salastarèna ngèkaè marè, ènyamaè sè bhâghus, ètahnik, marè ghânèka ècokor obu'en, ètèmbhâng bân pèssè, èokorraghi ka emmas. Dhâddhi mon emmas bisa 3 gram, bân salaka padâ 3 gram kèya, terserah pon diuangkan pon sekitar kadhi carèta sè ghi' bhuru. Kemudian di antara kawâjibhânna polè tarètan rèng seppo ma'ana nèka dhâddhi orèng saleh salehah, lho nèka sè berrâ', napa? Ayyurabbiyahu bi ahsanit tarbiyah. Ana' nèka kodhu èdidik kalabân pendidikan. Nèka sè berrâ' tarètan. Berrâ' nèka. Dâremma, buh, kaulâ ta' bisa, ghi. Kaulâ nèka sè adidik bârâmma rowa bi' lako, kaulâ ta' onèng. Bâ, sabâ' ka pondhuk pesantren, ka tempat madrasah-madrasah sè sanad kaèlmowanna nyambung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabâ' sampèyan, bâ, nèka tatakramana polè tarètan. Mamondhuk ana', masakola ana', nèka sè segghut èlang-ulang bân kèyaè, bân nèka pas kèyaè saporana ngarep cabisân dâri ajunan, tapè tatakramana arèng seppo, mamondhuk ana', masakola ana', nèka penting. Para ulama, para kèyaè-kèyaè, sè lem-alem nèka, samponna ècarèta'aghi manaqib carèta bhâghussa yang menyebabkan beliau ini sukses aslina napa? Bânnè kèng lo-malolo ghuruna, tapè napa? Faktor utamanya dâri tarakadda orèng seppo. Orèng seppo nèka kodhu kacalthong, terutama bu'-embu'. Embu' kok ngèdingngaghi ka tang bhunta rèya. Bu'. Bu'. Orèng binè' rèya, Bu', andi' peranan penting. Bârâmma na' poto kaulâ bân sampèyan nèka ma' dhâddhi orèng sè ghenna. Kaderreng, tarètan. Masakola ana', mamondhughâ ana', kaderreng sampèyan. Saporana kan kadhâng bâdâ rèng seppo. Saporana ghi' monè kan dosa bung kaulâ yakin. Bârâmma ana' andi' la kalowar SD, MI, panakanna atanya, "Nom, apa, Cong? Alè' bilâ kalowar SD, MI bâdâ emma, Cong?" Pas ngoca' rèng seppo, "Ta' tao, Cong, ko' apa jhâna alè'." Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Cèpon abdhina mè' tadâ'. Cerem. La nèka penting, tarètan. Setidaknya manabi ajunan la ta' bisa mengajarkan ana' ghi' ghânèka, sabâ' ka pondhuk pas duwâ'âghi biaya. Buh, ta' andi' biaya, Cong. Duh, mangkèn saporana, tarètan. Sobung rassana, pon orèng mèskèn ta' mampu bâdâ, sobung rassana. Sè bâdâ nèka kèng dâlmos. Saporana sè ngoca' ta' andi' pèssè, duh, ta' andi' pèssè, yâ, biya. Tapè roko' apa aja ngabi' tello pak saarè samalem. Mamondhuk ana', masakola ana', ngoca' ta' andi' biaya. Sora nemmo bâriyâ. Oh, ma' ta' lè kakèng cekcek rèng towa marè jiyâ. Ma' tadâ' cekcek endâ', wa. Paham iki? Saporana kaulâ mator ketika itu. Karena ka'dinto para rabu kawâjibhânna kaulâ bân sampèyan. Kawâjibhânna abdhina sareng para ajunan. Setidaknya la pamondhuk, sabâ' ka pondhuk, yâ duwâ'âghi biayaè. Bo, ta' kèra ongghun, nèka penting, terakaddhâ kaulâ bân sampèyan. Duwâ'na rèng seppo nèka mandhi, tarètan. Bâdâ, èberri' marèna. Kèng amallaghi sènga'. Bâghâllu, na. Duwâ'na nèka cem-macem, tarètan, yâ palèng tidak pojhi. Pabânnya' sampèyan maos istighfar. Pabânnya' maos sholawat. Maksodda ponapa? Dâlem sèttong katerrangan, aponapa kaulâ bân sampèyan nèka ma' kodhu pabânnya' maos istighfar? Karena dâlem sèttong dhâbu sè sempat ènokil sareng Kè Khalil As'ad bahwa bâdâ katerrangan nèka, bilâ la Allah, manabi Allah nèka bhendhu, Allah panèka pegghel ka sèttong orèng atas kalakowan dhusana, maka kalakowan dhusa bhendhuna Allah nèka tembus sèttong toron, tarètan. La, manèka sè palèng penting abdhina sareng para ajunan. Mangkana, saporana, ca'-oca' pèttong toron, pèttong toron. Ghâruwa bâdâ hadis qudsina, tarètan. Arowa pèttong toron, kaya sapèttong toron. Arowa ma' ta' kaya, jhâ' bellung toronna iyâ. Ta' mèlo. Dhâddhi sapèttong toron nèka bâdâ katerrangan bahwa Allah nèka mon pon bhendhu ka sèttong orèng, pegghel ka sèttong orèng gara-gara dhusana, maka pegghella Allah tembus sèttong toron dâri orèng nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngèrèng pabânnya' maos istighfar. Asapora ka Allah, dhusana kalakowan salana abâ' malè ta' tembus ka ana' nèka, tarètan. Nèka penting kaulâ mator ketika ka'dinto, mandhâr bisa ètarèma bân bisa èamallaghi. Amin. È dâlem sèttong katerrangan sè laèn ghi' ketika ka'dinto, termasuk pabhâjheng abdhina asholawat sareng ajunan. Karena mangkèn bâdâ maulid ghi' sakonè' kaulâ madâpa'a nèka. Orèng asholawat nèka, tarètan, luar biasa. Sholawat nèka bu-ambuna kaulâ bân sampèyan sè ta' pernah èbâghi dâ' ka ommat sabellunna Nabi Muhammad. Sholawat nèka, tarètan, bu, luar biasa, tarètan. Kèng sampèyan ta' patè parcajâ ka sholawat. Sholawat nèka, è dâlem sèttong katerrangan, mon sampè' orèng nèka rutin maca sholawat 1000 kalè saarè samalem, maka orèng ghânèka lam yamut hatta yubashshara bil jannah, orèng jârèya ta' kèra matè sampè' èpapaddhâng ka neng sowarghâ. Amin. Ah, iyâ kèng abhâjâng, Bro. Wah, jhâ' tèdung, guys. Tako' sampèyan tèdung, marèna pas molè nyam-ngaranyam dâri pangajiân. Boh, la nyaman pangajiân, Bro, ghi' buru. Apa tao sabhâjâng maca sholawat 1000 maso' sowarghâ. Kaulâ ta' ngoca' nga' ghânèka, tarètan. Maksodda makè maca sholawat 1000 sampèyan pagghun abhâjâng, Bro. Endâ' iyâ. Ngartè? Apa? Abhâjâng. Sanggup 1000? Aduh, ta' ora. Bânnè kèng nongghâng, tarètan. Potongan ta' meyakinkan. Yâ ta' arapa la, 100 bhâi sampèyan. Maca 100 sampèyan napa? "Man shalla alayya mi'ata marrah fi yaumin wa lailah, qadallahu jami'a hajatihi, 70 minha li akhirati wa 30 minha li dunya." Orèng sè rajin maca shalawat 100 kalè saarè samalem, maka napa? Sadhâjâ hajhâddhâ èkabbhuli bân Allah. 70 èbâghi akhèrat, 30 èbâghi dhunnya. Parcajâ napa bhunten sampèyan? Parcajâ. Kèra ta' parcajâ? Yakin, yakin, yakin. Sanggup 100? Sanggup. Tuh, tao. Sè saèbu ngèrèng, sip. Bâdâ sè jhâmangan wacan, ghi' èkabâr. Iyâ la ta' arapa, Kang. Enjâ', Kang. Teppa' ka kiyaè sè open, yâ, Kang. Bâdâ, ghi' bâdâ, bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Dâlem sèttong katerrangan nèka, pernah Kanjeng Nabi nèka molar. Molar, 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 molar. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Man li ummati min ba'di ya Jibril?" Atanya ka Malaèkat Jibril, "Jibril, kaulâ nèka mon pon èdhikanè bân Allah, pasèra sè mèkkèrana ommat nèka, Jibril?" Napa dhâbuna Jibril? Malaèkat sè pa'-empa' nèka toron kabbhi ka dhunnya. Salan-molan dâri para nabbhi sè toron nèka pèra' Jibril. Tapè ghârâ-ghârâ Nabbhi Muhammad, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail toron kabbhi ka dhunnya nèka, tarètan. Napa? Akaberri' kabhâr ghumbhira dâ' Nabbhi Muhammad. Napa kabhâr ghumbhirana? Yuk kita dengarkan sebagaimana berikut ini. Iyâ, nah. Napa dhâbuna? Jibril pas adhâbu nganèka, "Nabbhi Muhammad, sampèyan ta' osa ngong-bingong. Ommaddhâ ajunan Nabbhi Muhammad polo kenceng maca shalawat 10 kalè saarè samalem, poko' abhâjâng sènga'." Napa, Cak? Ghu'-lagghu' ommaddhâ ajunan lèbât neng è tètè, sakèrana ghâgghârâ ka naraka, maka abdhina sè nontona èpadâpa'a ka sowarghâna Allah. Alhamdulillah. Wah, ghi' bhuru ngèdhing hadis ghânèka ghulâ kèng, wah. Soro sapa ma' ta' ngonjhâng engko'? Bhuru ngèdhing sampèyan. Kor poko' abhâjâng 10 kalè saarè samalem sampèyan. Kor abhâjâng pabhendher. Napa dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ommaddhâ ajunan manabi ghâgghârâ ka naraka lèbât è tètè, kaulâ sè nontona èpadâpa'a ka sowarghâna Allah." Alhamdulillah. Nomer dua, Malaèkat Mikail ajhânjhi jhughân, "Ya Muhammad, eh Nabbhi Muhammad, ta' osa rèkong sampèyan, ta' osa rèkong ajunan. Ommaddhâ ajunan poko' kenceng maca shalawat 10 kalè saarè samalem, poko' abhâjâng." Napa? Sakèrana ommaddhâ ajunan rajâ dhusa, maka abdhina bhâkal asojudha anyo'onnaghi sapora ommaddhâ ajunan sè rajâ dhusa, bân dâri abdhina ta' bhâkal èangka' kecuali ommaddhâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. 10 kalè. Poko' ajân potemo kabbhi ajân tèra'. Ma' nyaman informasi ghânèka, ghi. Abhuru ngèdhing kaulâ, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', Malaèkat Jibril, Mikail, Israfil. Israfil jhughân adhâbu, "Ommaddhâ ajunan poko' kenceng maca shalawat 10 kalè, Ghustè." "Iyâ, poko' bhâjâng, bârâmma?" "Dhâggi' bilâ dâpa' dâ' Padang Mahsyar, pas ommaddhâ ajunan pelka', maka abdhina sè bhâkal aghigibâ'â aèng dâri Talaga Kautsar, sareng abdhina èparèngngaghiyâ dâ' ommaddhâ sè maos shalawat 10 kalè saarè samalem." Poko' Alhamdulillah. Ah, tèra' jân mowana ko'. Alhamdulillah. Sè nomer empa', tarètan. Dhâbuna Malaèkat Izrail. Onèng ka Izrail, sampèyan? Tatemmo è dimma, kan? Pernah tatemmo, sampèyan? Ah, mon kaulâ sè ta' terro tatemmo, ah, tarètan. Wah, Malaèkat Izrail onèng kalakowanna, sampèyan. Pencabut nyawa. Ah, ghuru mon pon ècabut. Malaèkat Izrail nèka tugassa nyabut nyabâ. Mator, adhâbu dâ' Nabbhi Muhammad, "Nabbhi Muhammad, ajunan ta' osa rèkong. Poko' ommaddhâ ajunan kenceng maca shalawat 10 kalè, ghu'-lagghu' ommaddhâ ajunan ka'dinto bilâ dâpa' dâ' cabuddhâna errohna, maka abdhina ta' bhâkal nyabut errohna orèng sè maca shalawat 10 kalè, poko' abhâjâng. Kecuali ècabuddhâ, èon-laonna èpakadiyâ abdhina nyabut nyabâna para nabbhi, nyabut errohna para nabbhi bân rasul." Èon-laonna sareng abdhina Rasulullah. Alhamdulillah. Mangkana orèng sè ahli shalawat, tarètan, bilâ sèdhâ, ta' ètemmo orèng. Iyâ bânnè pas matè pas èlang, bânnè. Maksoddhâ sèdhâna ghuru ta' ètemmo bân potona. Bhing, aparaghi lama jârèya, Bhing, katon bânnya' tamoy. Ko' tèdungnga sakejjhâ'. Mang ma'ano, tegeggen potona. Enjâ' tamoy apa rambu' rèya. Di budina lako tèdung. Matè, Pak. Tadâ' rèng tao. Kenapa? Ètok-keloptok, ternyata embu'en ghi' è bâkto odi'na ahli maca alhamdulillah. Nèka istighfar jhâ' pakorang sampèyan dâri 1000, jhâ' pakorang dâri 1000 ghi' torè. Mandhâr sadhâjâ tekka hajhât. Ya Rabbal Alamin. Nèka tarètan. Para hadirin rahimana wa rahimakumullah. Èngghi ghellâ'. Ya, sampèyan nèka kangkang. Èngghi, mè. Èngghi, pon. Nèka sèket. 10 jam nèka, pon. Bellun aja konteran apa. Ghi kaulâ mon ngoca' 10 jam sampèyan rammè, kan berarti sampèyan ta' asarè. Terrossaghi, ya, bi' kaulâ. Ya, mon kaulâ ngoca' 10 jam, pas serep kabbhi. Ya, ambu, aduh, sapa mabâl ta' bân mayyit? Mon la ngèdhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan, sè bângal abdhina mon sè nèka carana kaulâ bân sampèyan bârâmma na' poto abdhina ajunan mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè saleh-salehah. Mabânnya' maca shalawat istighfar, didik ana' kateppa'. Bân sè palèng terakhir, kawâjibhânna rèng seppo, napa? Ayyuzawwijahu idza adraka. Mabinè'è ana', malakè'è ana'. La nèka kang torè kaulâ bân sampèyan, Ka'. Sebagai rèng towa lakè', boh, ta' ghâmpang, Bro. Malarat nèka. Kan kadhâng mangkèn nèka ghi, Ka', ta' mon lambâ' tarètan. Orèng abinèya nèka, mon kaulâ aslina sampè' mangkèn kaulâ ta' abinè aslina. Kèng ana' tello', bâ ma' bisa, jhâ' kaulâ èpabinè'è. Bânnè abinè, èjhudhuwâghi bân rèng seppo. Bâ nèka bhâkalan rowa, iyâ la ta' rapa. Mon mangkèn, iyâ, sè èpatabâri seppo pon pas ta' bisa. Bân anu, iyâ, bân la èkatarètan bhâi. Dâremma bân bâdâ wa' dissa'. Bâ, dâremma jâ. Enjâ' ko' mon bân sapopo ta' bisa. Mellè mènnya' ka pasar Paldhuti. Mon bânnè Sofia engko' ta' mellèya. Lakar bânnya' rèng binè' raddhin, kèng mon bânnè rowa engko' ta' abinèya. Sorowan nemmo. Dimma? Nèka mon mangkèn. La coma tarètan, kaulâ bân sampèyan nèka andi' kawâjibhân mabinè'è ana', malakè'è ana'. Mon la ana' abâlâ, Pa', engko' lebur ka rowa, Pa', engko', bo, kalangkong sampèyan. Saporana, saporana. Sè lebur rèng abhisanan nèka, mon bhisan padâ bhisan tatemmo kaadâ'. Bo, jhâ' pas lèncèng bân parabân kadhâng tatemmo kaadâ'. Di-budina la kopane konèn wa' la ta' molèyana. La èmo sè ngonè'è apè la. Naudzubillah. La nèka mangkana mon pas bâdâ ana' nèka pon ngoca' lebur abinèya. Dhuli anu enam ya. Ay, ta' hèran nèka ongghuwân, abu bello', ha. Patoju' ana', pateggas sampèyan. Padhika adhi lambâ' ghi' aghâbây ghuru pateggas. Ina dhâddhi ana' pas ta' patè teggas. Patoju' ana', "Cong, bâ'na abinèya." "Iyâ, Pa'." "Yâ, nga' rèya, Cong. Orèng abinè rèya, Cong, nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Sennengnga nga' rèya, nga' rèya. Sossana nga' rèya. Siap, bâ'na." Mon cè' lakar rèng binè' cè' èsto ka bâ'na, Cong, mayu, ta' osa lagghu' makè satèya. Pokok ta' notop dhubuwè pènta bâ'na, pokok. Nganèka kodhu dhâddhi rèng seppo. Mbah, pon buru kombi tong kadhâ' berrè. Lèlè buru dhibi' ta' tokang teporè. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, ghi? Nèka kawâjibhânna kaulâ bân sampèyan. Pakabin ana' nèka, pon. Mbah pènta pas, èntarè. Dâ' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè palèng akhèr, abdhina mator dâ' para ajunan. Sè palèng penting dâlem kaodi'ân abdhina sareng para ajunan èngghi ka'dinto para rabu, bârâmma na' poto ka'dinto ma' dhâddhi orèng sè saleh salehah, ongghuna bâdâ è kaulâ bân sampèyan bân bâdâ è embu'. Rèng towa binè'. Terutama rèng towa binè', bu'-embu' sè bâdâ è dâpor, mara, Bu', kèdingngaghi, Bu'. Kèding, Bu'. Bârâmma, Bu', arèya, Bu'. Orèng binè' rèya, Bu', menentukan na' poto kaulâ bân sampèyan. La kabbhiyâghi rosagghâ rèng lakè' saporana. Kabbhiyâghi rosagghâ rèng lakè', tapè mon orèng binè' teppa' ka orèng binè' sè salehah, abdhina yakin na' poto kaulâ bân sampèyan kennèng arep. Amin. Amin. Dâ' nèka, na. Ya Rabbal. Anapa sebab? Orèng binè' nèka mempengaruhi, tarètan. Orèng binè' nèka makhluk sè bisa mempengaruhi, malarat dipengaruhi. Mangkana è dâlem sejarah nèka, ta' sakonè' orèng lakè' ghus-bhâghus akhlakka gara-gara rèng binè' bejjhât, orèng lakè' noro' dhâddhi ta' ijâ. Sabhâligghâ, tarètan, orèng lakè'na ta' èjhâb, tapè sè binè' sè salèha dhâddhi èjhâb. Alhamdulillah. Mangkana saporana, tarètan. Pesan terakhir abdhina, ngèrèng sèttong jâgâ akhlak, nomer duwâ' ngastètè binè'an. Saporana, abdhina mator ghellâ', orèng lakè' ghus-bhâghus bisa dhâddhi jhubâ', bâdâ carètana, Pa'. Mon pon binè'na ta' èjhâb, napa? Sahabat Alqamah. Kan onèng kabbhi carètana Alqamah. Alqamah nèka sahabatta Rasulullah, kan? Yâ, kèng ta' ngèdhing sejarah sakalè, sampèyan, kan? Berarti lambâ' langsung ngabinè, sampèyan. Ghâllu, nah. Èngghi torè, pon, pokok kèra ngajhi. Sahabat Alqamah nèka sahabat sè luar biasa, ibadana mapan, sadhâkana mapan. Tapè gara-gara binèna sè ta' pentos, napa? Pasèdhâna nèka, naudzubillah, sampè' Rasulullah nèka napa, tarètan? Èobbhârâ bân Rasulullah, nyabâna ta' dhuli ngalpo', èkamaèn bân malaèkat. Ghânèka. Bo, marèngès orèng matèya nèka, tarètan. Anapa? Gara-gara binèna sahabat Alqamah èpadârâ ka kambu. Naudzubillah. Nèka sè palèng penting. Mangkana kaulâ mator malem mangkèn, hati-hati, wahai wanita. Tapè sabhâligghâ, tarètan, ta' sakonè' orèng lakè' ta' èjhâb, tapè sè binè' mapan, luar biasa. Bâdâ tadâ' carètana? Contona, bâdâ. Siapa itu? Sahabat Abul As bin Rabi' sè ngabin pottrana Rasulullah sè kasambhât Zainab. Bânnè Sinap, Kè. Madhurâ kan bânnè ngoca' Zainab, Sinap. Zainab nèka pottrana Rasulullah, ma' onèng sampèyan. Kanjeng Nabi nèka, tarètan, pernah andi' manto ta' èjhâb. Macem-macem mantona Kanjeng Nabi, bâdâ sè èjhâb. Alèm, mèskèn, Kè. Sapa? Sayyidina Ali. Alèm, ta' patè andi' apa. Kèng, iyâ Kanjeng Nabi can sè dhâbuna Kè Musleh ta' dhing-bhândhing. Yâ, dhâng-kadhâng bilâ mantona ta' patè kaya, pas ngoca', tarètanna ngoca', "Nyaman bâ'na, Lè', andi' manto alèm." Nyaot sè embughâ, "Nyaman bâ'na, Lè', andi' manto alèm." "Iyâ, Bu', alèm. Kètab tello lèncak, dubâ ngakan kètab dâ' iyâ." Bâdâ tadâ'? Kanjeng Nabi andi' manto ngaghiri ka bâdâ alèm ta' patè soghi. Bâdâ mantona Kanjeng Nabi alèm soghi, sèra? Sayyidina Utsman. Bahkan Sayyidina Nabiyina Muhammad nèka andi' manto ta' patè èjhâb. Sèra? Abul As bin Rabi' sè ngabin pottrana Rasulullah sè kasambhât Zainab. Zainab nèka, tarètan, pottrana Rasulullah. Èkabin bân sapopona. Karna Zainab pottrana Siti Khadijah bân Nabi Muhammad, ta' ènggi. Sè ngabin Abul As pottrana Halah binti Khuwailid. Dhâddhi Halah rèng seppo binèna Abul As nèka bân Siti Khadijah satarètan. Berarti carèta sapopo èpacampo bân sapopo nèka bâdâ jâ' contona dâri Kanjeng Nabi. Abul As bin Rabi' ngabin sapopona, yakni Zainab. Coma napa, tarètan? Saporana para kèyaè jhârâng acarèta ka'dinto karna tako' su'ul adab. Coma abdhina mator ka'dinto, para rabu, untuk iktibar ka kita bahwa dâ' budi ommaddhâ Nabi Muhammad manto ta' patè akor bân mattowana. Nèka biyasa, pon. Ghân masana Kanjeng Nabi sè la bâdâ. Kèng bârâmma? Yâ, jhâ' ros-terrosa. Dâremma carètana? Abul As bin Rabi' nèka, tarètan, ta' èjhâb. Yâ, kèng padâ cinta, yâ. Siti Zainab cinta. Abul As yâ padâ cinta, yâ. Duma bâdâ mattowa bân manto perrang. Bâdâ. Kanjeng Nabi nèka perrang bân mantona, tarètan. È bâkto Perang Badar, Perang Badar nèka Nabi Muhammad mimpin orang Islam. Abul As bin Rabi' nèka aghâbung ka rèng kafir. Dhâddhi bâdâ carètana mattowa bân manto perrang tang cekak jâ' molaè. Nèka pon bâdâ. Bahkan Kanjeng Nabi nèka, Abul As bin Rabi' aturan perrang, mon sè kala, èkala, ghi, pas èkalèntong, nèka mon terro èocola kan osa kodhu tebbus. Anèka carètana lebur. Abul As bin Rabi' nèka bâkto Perang Badar, anèka kala, ècapo' pèghâ' bân rèng Islam. Artèna napa? Ta' la rèkong kèya Kanjeng Nabi ongghu. Sè pèghâ' mantona Kanjeng Nabi. Sè nebbhus pottrana Kanjeng Nabi. Èmènta'aghi tebbhusan ka Kanjeng Nabi. Iyâ, pas dhâddhi kalèbun tak tok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngartè, ngartè. Tapi karena para sahabat bâkto ghânèka arembhâghân pon, wis, Sè anyama Abul As bin Rabi' nèka èocol, ta' osa tebbhus. Kèng Rasulullah duka, tarètan. Sampè' dâlem riwayat adhâbu, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Pèsa, Cong, tang ana' jârèya, Cong. Jârèya mangkèn ngajhi bâdâ pan, Cong." Artèna bâdâ mon nga' ghânèka. Mon nèka ènto pas bâdâ sè ka'dinto ka'dinto, termasuk neng ing panas. "Pèsa, Cong. Makè bu' duwâ' jârèya, Cong, bâdâ pan, Cong." Bâdâ, kan? Bâdâ. Ah, nambâ Nabi dâ' nèka kèya. Iyâ, tapè dâri makè ghâllu-ghâllu nèka bhâsana kaulâ, na. Bârâmma, iyâ, Zainab pagghun cinta. Abul As bin Rabi' pagghun cinta. Dhi bâdâ remma makè la mattowana ta' setuju. Mon jhâdhânan pagghun adhel-ghândhel. Akhèrra napa? 7 taon lamanya nèka. Sayyid, apa, Nabi Muhammad sareng mantona ta' akor. Sampè' è bâktona Rasulullah hijrah dâ' Madinah, sè anyama Abul As bin Rabi' nèka ta' noro', ta'? Ta' noro'. Yâ, dhu, ma' ghus-bhâghussa Siti Zainab ta' ènggi? Sè anyama Abul As bin Rabi' kalabân kapengko'na ècèccè'è bân malem. Yâ, kan la ngallè ka Madinah hijrah. Nèka ghu-ghângghu nèka. Torèna, Mas, ghâllu, na. Masa' kaulâ bân empèyan nèka pas amosowa bân eppa'? Jhâ' kaulâ nèka mon ta' kèng eppa' nèka ta' kèra rajâ nga' nèka. Masa' empèyan jhângghâlâ ka mattowana, ghu-ghângghu terros nga' nèka. Akhèrra napa? 7 taon kemudian, Abul As bin Rabi', akhèrra napa? Asapora dâ' Rasulullah, langsung baya'a wa aslama baina yaday Rasulillah. Alhamdulillah. Nèka carètana. Mangkana kaulâ mator ka ajunan, sabâ' jhubâ'na rèng lakè', mon rèng binè' nèka ghenna, insyaallah na' potona pagghun ghenna. Kèng paghântengngè rèng lakè'. Sè binè' ta' èjâwâb sapora. Hatta seorang nabi pun tak akan mampu mengubah sikap perempuan. Contona, Nabi Nuh kok. Binèna ta' èjâwâb. Bahaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, nyo'on sapora. Samangkèn nèka tarètan khusus nèka lho, sapora. Nèka HP. Kaulâ matora. Saporana, sampè' mangkèn binè kaulâ tarètan ta' mellèyaghi HP bi' kaulâ. Ca-kanca demo ka kaulâ. Wah, nyaman, bâ'na andi' HP binè ta' bah. Kaulâ dinas kaulâ, bhunten ta' maènè bânnèyan. HP bi' kaulâ bhunten ta' è-password. Binè bisa nyeloksak, bisa ngabâs, napa pon bâdâ è dâlem? Yâ, mon cè' pas HP-na è-password, narèma telpon ngètek è budina korsè. Jârèya cangkèna iyâ bâdâ la, Cong. Paham, ghi? Saporana kaulâ nèka mator kadhi ka'dinto para rabu, sènga' ghi. Hati-hati, terutama binè'an, terutama dâ' bân bu' ko' matora, Bu'. Kaulâ ta' matora gara-gara HP rammè perselingkuhan. Nyo'on sapora. Bhunten. Orèng aselingkuh, apacaran, amaèn nè'-ghennè'an lakè' binè', bânnè ghun mangkèn, anèka pon lambâ', kèng ghun HP ghâbây alasan. Nyo'on sapora, nyo'on sapora para kèyaè, para tokoh è ka'dinto. Saporana bâ' ngatas. Mon la orèng ka'dinto matana mata rèng-ghârângan, atèna atè kaddhâl, ta' osa nanggu' HP, saudara-saudara. Pagghun makè neng è pettengnga lo' matana nyarè sè terbuka. Saporana, coma sè palèng bahaya dâri HP nèka napa? Wang-mowang bâkto. Napa? Jhâ' bilâ ècapo' HP, yu. Dâ' iyâ, yu. WA sè la marè bukka', èbukka' polè. Bâdâ pidatoan acara ma' è-syuting. Dâpa' ka bengkona èhapus. Apa? Memori penno. Paham sampèyan, ghi? Mangkana kaulâ matora, tarètan. Ayo ngastètè, gunakan HP seperlunya. Kaulâ mator kadhi ka'dinto ana'-ana' abdhina sareng para ajunan. Bânnè kaulâ ta' andi' ka HP, ghi. Bhunten, kaulâ andi'. Kèng sènga' mon rèng binè' rèya, yu, ko' ngoca' ka bâ'na, yu. Mon terro andi' ana' poto hebat bâ'na, yu. Ya, dhâbuna tang ghuru. Rèng binè' jhâ' pakorang maca shalawat saarè samalem palèng sakonè' 3000. Wah, macocong kan, Su. 3000. Saporana, yu. Lo, apa-apa, pal rèng dhiyâ. Jhâ' ghun ngoca' sallallahu ala Muhammad bâ'na, yu. Ta' kèra kombi' bibir jhâ', yu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu, pa kombi' bibir. Enjâ'. 3000, lo, ka iyâ la jhâ' iyâ raka. Wala iyâ pal-pal. Neng-neng terro ana' sè soleh, soleha. Jhâ' pakorang shalawat 3000. Kaulâ nèkan mon ka binè, bâca sènga'. Saporana. Kaulâ mator ka binè, sènga' yâ, engko' dhâddhi nga' rèya rèya. Tarakat dâ' tang eppa' bân tang emma'. Maka ana'na bân jiyâ sè tatello' sabbhâr, sokkor, èhlas, tarakadhi sènga'. Jhâ' ghun noro'. Sampè' mangkèn, sangka ta' èmellèaghi HP, torot tèghâl, kok. Ya, kèng kita juga harus jangan ada dusta, Kang, di antara kita. Wah, tako'-tako', Pak, istiqomah. Apa istiqomah? Ikatan suami takut istri kalau lagi di rumah. Buka bersama malam lah. Ter salam terlebih. Kenapa saya pada pati naman terbeda manfaat? Pon, senyummu akan kubawa pergi, namun jejak langkahku akan kutinggalkan di sini. Iya. Manabi bâdâ tellor gentes, ta' langkong dhuli kella'aghi. Ator sola tèngka sè ta' pantes, nyo'ona sapora'aghi. Afwan wa syukran, dumtum bil khairi wal barakati wan najah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.